Hih bawng pen ka pa Pau Ngo Sian Lang, ka nau Joseph Sia Thang Sin Paute innkuan in awn in hong lopsakna bawng hi ei. Nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi, ka pate, ka nau Paute tungah ka lungdam mahmah hi cih tua hong pulak hi ngei, lungdamna. Hih vok i muh pen Ko Nang pa Thang Kha Nangte innkuan in awn in hong lopsakna uh a vok hi ei, a lian mahmah. Ko Nangte innkuan in zong vok khat tawh, an khat tawh awn in hong lopsakna hi. Amau innkuan tungah ka lungdam mahmah hi. Lungdamna lianpi Ko Nangte tungah pui hi. Topa in a innkuan un thupha piaksak ta hen. Ka lungdam mahmah hi. Ko Nangte hong lopsakna vok a lian mahmah hi. Topa Pathian aw, na hoihna ka mu, gualzawhna lampite ah na honpih. A hun a hun in na hoihna hong tung, koi a kipan a hong pai ahi hiam? Zion a panin aw na panpihna hong tung ahi zaw hi. Nong gualzawhna simseng ahi lo, na honpihna sutseng ahi lo. Kei le ka innkuan bang hiam ka hi uh, hiai tantan a na honpih. Na sin thuphate na hon musak a, manpha hi lai e, thupi hi lai e. Mi pawl a dingin pilna ahi a, hon tawisangtu. hiam ka hi uh. Hiai tan tan a na hong pi. Na hong hotuah dan thupi hi na e. Siapa, okay, pei. Nang ban na pai deuh na. Na honpihna sut seng ahi lo. Kei le ka innkuan bang hiam ka hi uh. Hiai tan tan a na honpih. Na vualzawlna ka ngaihsut in Topa, a thupi in a lamdang hi na e. Ka vui na ding, ka dah na ding om lo. Na hoihna le na vualzawlna thupi. A vekpi in na hoihna vang ahi. Ka lungdamna gen suak lo. Na hoihna le na vualzawlna thupi. Ka innkuan ah na hoihna hong lamzin. A tawntungin a hoih Topa na hi. Tu khan nang a zui ding ci a lawm. Hei, dani, dana ni pakipan kuthungen ni thaman. Ya, sia hei ya dia ha, kuthungen ni thaman. Lo in kuat thungen na, na pute nak na. Ua pin zui lai di. Ini ma nei ya ma sa. Tua lai na pu suan ka nu pa long pa. Na pu ma ma kai. Na mi di. Hi a man maw pi man. Na khawlsak. Na khawl. A hun hunin na vualzawlna ka tang. A ni ni-in na vualzawlna ka mu. Na deihsakna a lian ngei e, Topa. Na min ka hong phat hi. Ka lungdamna gen suak lo. Na hoihna le na vualzawlna thupi. Na innkuan ah na hoihna Simlei tual mim bang ka pianlim, sangmin mel zong nei loin, tun zong thei lo sianmang melma in. Hih hang Topa thupha tawh nau bangin ka seilian a, tunu itna, sianmang itna phawk thei ing. An bang hong it tung sianmang le mu bang ka ngaih tun le zuan, sianmang itna lam bang pak thei ding. Nau bangin hong pantah in, aw biakinn ah hong khaden a, tehpih om lo sianmang aw na min phat ing. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kem nading, Topa aw nang a ding kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Bangci bang phat thei lai ding maw? Bangci gen thei lai ding maw? Gensiam hi leng van mite bangin, za siam thei leng Zion la in Topa aw hong phat nuam ing. Ka pa lai ni na min hong pahtawisak aw. Khatvei ni ciang ka lei nunna mual ah hong liamsan ding a, Hankhuk sungah sam bang zal hun ciang, kha muangsa le lungmuangsa in Topa aw na khalim sung laktoh ni ciang Topa aw hong mangngilh ken. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kem nading, Topa aw nang a dingin kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kem nading, Topa aw nang a dingin kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Nop takin a tu dih ni ei guai. Ale, tu kim nai a. Halleluiah. Tuni Topa, Tapa Sia Tuangte inn kong bangkua innsang nuai-ah biakpiakna limci hun nuam khat hong bawlsak thei manin ah, a masa in ah, i biak Pasian tungah lungdam i ko masa hi. Biaksamna Lai Siangtho mun khat hong sim phot ning. Late a lian 50, a neu 31. Late a lian 50, a neu 23 hi zaw hi. Biakpiak nadingin lungdam piakna hong paipih mi in kei a hong pahtawi ahi hi. Ka thu a mang mite khempeuh ka honkhia ding hi, a ci hi. I simciam Topa kammal, Topa in thupha piaksak ta hen. Tuni hunte a banah paito ni in ah, program bel hong sim khol kei ni in ah, hong sim khol leng i theihna kibang dete maw, kigingsa in om ngai un la. Tun lungdampihna la nuamnuam tung pan a masa in a sam in ei khutbetna tawh muak ziahziah ni maw. Hih ciang nong tunpih Topa kei hehpihna in hong panpha. Lungdam kong kohna ka khitui sim lo, kong piak ding a dang bangmah nei keng. Lungkhitui sim lo, hong panpha. Lungdam kong kohna ka khitui sim lo, kong piak ding a dang bangmah nei keng. Lungdam kong kohna ka khitui sim lo, kong piak ding a dang bangmah nei keng. Topa minthanna le pahtawina nong tung ta hen. Le lungdampihna la hong saksak nong tung pan, tungah amah lungdam, lungdam hang. Tun inntek pan om zahzah thuzaksakna, thupulakna amau hong to, a ban a banin amau hong kiseh ding hi. Amau a sam to pah ni. Hello. Neu penpen hi ci leh sam khawng kang keu sau mawk ina. Thei nawn kha ngei, leitung dan lo. Ka pate inn khawng ah, hih khat a neih ciangin ah, hih bang a zong kisawi lo ve kei maw. Hap pen khawng teng ina. Lo kuan mi pungsan dan a kisawi in. Tua khawng tawh zong thu ka ngen hun um hi. Ahi hangin ah tuni in ah, a lamdang in ah pen, kong kisawina pen, kei zong a piang kha ki mai vang in ah. Ka sanggampa, a Pa Tuang pen, siampi za ngah tak ciangin ah, ka lungdam luai manin ah, a kisiansawh ngawp hi mai ing. Lungdam ei, tuni in ah, siate ta leh, a kua la tual, a kua ma peuh, hih bangin ka bangkua sung uah, hih bangin nung uah pan un ah, a masa in lungdam thu hong ko masa in. Amen. Ina, paito zanzan ni na, thungen ni zong, ni le thum khawng zong um thei dei kai man un ah, tam zong ngen kei ning ina. Lungdam koh ling lo buang pen ka ngen ding uh bangmah om kei tuni ina. Tua man ina, a Pa Tuang pen ngen to zalzal ni na. Pasian thu ngen ina, tai kawikawi ina, khua khat khit khua khat, mission nasem in tai kawikawi ina, khua li khua nga bang a pai khit ciang ina, a tawpna Zangzawl khua na tung ina, tua pan ina, pawlpite ina, kum tampi sia nei loin a omna tawh kizui ina, ka sanggampa a Pa Tuang pen a tun tak ciang ina, bangbang hileh, siapa pen MC a lut theih nading ina vaihawm ni ci ina, pawlpi mite in a vaihawmna tungtawn ina, Pasian in zong thukimpih in, pawlpi zong Pasian in it ahih man ina, pawlpite laptohna hang ina, MC lut thei ina, tua bangin pai toto ina, leitung thu le Pasian thu zong a kibang mah hi ina, dawl khat khit dawl khat ah a kiteng toto ahi mah bang ina, tua bang ina a na teng toto tak ciang ina, zan tak ciang ina, kaptel ah siampi za dong ciang ngah theihna pen bang hang hiam cih leh, Zangzawl khua om pawlpi mite i thungetna le Pasian i tonpihna hang hi ci ina, a masa in, Zangzawl pawlpite tung le biak Pasian tungah lungdam thu ko masa in. Tua ahih manin ah, deih nop, neih nop mana, ut mana, i za khawng pen a kinei thei mawkmawk le, a mihing le mihing kipia thei mawkmawk hi lo ahih manin ah, Pasian i thukimna um lo hi leh, hih bang zah dong ciangin ah, ko thupha sang lo ding, ka innsung ka bangkua sung uah tuni in ah hih bang thu pen kibawl lo ding ahih manin ah, i biak Pasian min ka phat masa hi. Amen. Tua ahih manin ah, ngen to zalzal ning in ah, Zozang khua a sat pen a mintang lo leng ka pu Ngo Kha Neng hi in ah, ka pu Ngo Kha Neng i suan le khak sung panin ah, Hih bang siampi za a ngah om nai lo hi. In kisawisawi zong um mah hi, ahi hangin ah a tangtun kuamah om lo hi. In tua ahih manin ah tuni in ah, ka pu Ngo Khan Eng zong phawk ing. A sisa ka nute zong phawk ing. Ka pate zong phawk ing. Amau teng tuni in dampih lai zen hileh bangzah ta in lungdam ding hiam? Tua ahih manin ah tuni in ah a lamdangin ko bangkua bangmah a cingtak lo Pasian in hih bangzah dong ciang in laptohna pen khuasak tuikhuatte hang zong hi, ka nu ka pa hang uh zong hi, in Zangzawl khua pawlpi mite hang zong hi, a kuamah tek i thungetna pen tuni in ah hong tangtungsak in ah Pasian in ka bangkua sung uah hih a dong ciang thupha hong pia manin ah lungdam koh ding lo buang pen ka ngen ding uh dang thei kong. Tua ahih manin ah lungdam mahmah hi. Hih bangin ah pawi khat i bawl ciangin ah, i sapzah zong pai khol kei in ah, hih bangin ah pawl cing kei leng zong inntekte pan zong lungnem huai mahmah, lungnem huai mahmah hi ta leh, hong pai thei lo nih le khat a om hangin ah, maitang kong muh tak ciangin ah ka lungdam pha mahmah hi. In ka pi le ka pu vangin ah tuni in ah hih bangin ah, bangkua sungah hih bang hun le vai bawl theihna pen nakpi takin ka lungdam a, tua mahmah zong tua ciangin ah ka pa zong, tuni, hih bangin ah tukhawm khawlkhawm thei in ka pianna ka pa le ka ni tawh hih bangin ah hunte ka bawl theih man zong nakpi tak ka lungdam hi. Ko pate unau pen ngen le, ka pate unau pen pasal nga le numei nih hi in ah, pasal li in nusia khin in ah, ka nipi in zong nusia khin in ah, ka pa le ka ni bek tawh ko a dam lai ka man in ah, in tuate zong tuni in ah hong dampih lai hileh lungdamna khitui pen tampi luang in um hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lai-ah hong tutpih hong khawmpih, ka pa tungah zong ka lungdam, ka ni tungah zong ka lungdam. In tua teng lo buang kei kong ngen ding um kei, lungdamna lo buang, thu dang le dang ngen ding thei kong ngen. Tu in ah a masa ding, a nunung ding ngen ding in ah, tun, a Pa Neu in ngen en la, tua ciang a Pa Tuang in ngen en la, tua ciang Pa Ngaih in ngen en la, tua ciangin ah Pa Ngo in a tawpna a man ngen le maw. Hun hoih hun pha hong pia i Topa in minthanna le pahtawinate tang tawntung ta hen. Tuni in ah, siampi lopna hong pai mimal khempeuh a thakin ah Jesu min tawh na khut taklam ciat uh hong len kik masa ung. Halleluiah. Mimal kim tungah Pasian hehpihna hong om ngiat ta hen. Siampi thupha, kumpi thupha hong om ngiat ta hen. Lungdam hang ei, cikmah zong i ngel ngei lo, i ngaihsut ngei lo. Hih bangin ah, siampi ko bangkua sungah hong tunna pen khatna ah Pasian tungah ka lungdam mahmah hi. Nihna ah Pasian a phuh Zangzawl ZBCM pawlpi tungah nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Zangzawl Tuiphum pawlpite in ah ka sanggampa mate, lai kicinna zong nei lo ding, bangmah kicinna zong om het lo ding mate, pilna siamna zong nei het lo ding. Ahi hangin ah no nong laptohsak uh a, hih ciang nong tun theihna uh pen tuni in ah Pasian min tawh pawi i kham theihna pen Zangzawl ZBCM pawlpi tungah nakpi takin ah ko innkuan a min tawh lungdam hong ko hi ing. Halleluiah. Lungdam mahmah, Pasian a pawlpi thupha hong piaksak ngiat ta hen. Upapa, Zangzawl upapa mate, Pa Ngaih zong a Zangzawl pek panin ah hong zui suk ahih manin ah hong dinsak limlim dih o le. Khut na behsan dih vo. Lungdam mahmah ung ei in. Tuni a hong pai mimal kim khempeuh mate, na pek piuna lungdam ung. Inntek pawlpi, Kanaan ZBCM pawlpi tungah zong lungdam cih ding hi. In ah, ka lungdamna uh pen sang mahmah in ah bang cih ding cih in ah ngaihsun in ah, tua kawmkal ah aw i sanggampa pen Pasian hang le Zangzawl Tuiphum pawlpite hang hi in ah, leitungah pawlpi tampi tak om inteh, i khuaitui zong pawlpi tampi tak om inteh, hih zah taka ei hong deihsak ding pen Zangzawl Tuiphum pawlpite pen Pasian ei a dingin ah hong teelsak ahih ciang ci in ah, kei zong ka sun mang in ah, ka nupa in ah kikum in ah, bangbang zong in ah, Zangzawl Tuiphum pawlpite mate letsong neu khat pe nuam ka hih manin ah tawi phei dih o. Lungdam mahmah o mate. A masa penpen in ah hih ciang dong mate hong zui suk tentan na hong dih o mate. Upa pa Pa Ngaih mate, puanten khat ko innkuan ah pe nuam ung ei mate. Lungdam ei, na ding suak vet inla. Hih pen mate, ko zong sa a kingawh hangin ah, no zong siuai teng tawh sa na kham ding na hih manun ah, Zangzawl na tun uh tak ciangin ah mate, i pawlpi bup in ah na dawn theih ding uh ci-in ah ko innkuan in ah mate, bawngnawi bung 12, niangteh suan thoh khat, tak ciangin ah cikhum tawi khat mate, tua zong na ciah uh tak ciangin ah ko innkuan a min tawh mate, pawlpi tungah ka lungdamna uh lian mahmah ahih manin ah hih na ciah uh tak ciangin ah zing a thai ah khualam pai ding na hih manin ah hih pen pawlpite in ah, a nu a pate a sanggamte lungdam mahmah hi cih nong teptehsan uh in ah hih niangtui beel khat ang pia hi ung ei mate. Na na dingsak lai inla. Na na dingsak lai dih o. Sanggampa tu tunga siampi za hong ngah thei ahih manin ah, Nipi ni hong tung leh, a piak masak penpen ding ci-in ah mate, Kawlngam Bup Bible Society panin ah hih puaidawte a kipawl nget mate, Zangkung pek ah hong tawh ka vaikhak hi-in ah mate, a hun laktakin ah, zan ni in ah hong tung thei in ah mate, tua zong pen hih saya i lei maimaite hi ngiat lo. Hih tengah zong, a tungah ia singlamteh zong tuang pah ding, biakinn sung bek a kihawm ding. Amen. Bang a, lawmte cih dan le sakil bawl zu cih dante hi lo mate, sakawk cih dante hi lo. Tua hi ciangah Bible Society mate, Zangkung pek pan a kibawl hih tengah a puaidaw zong mate, parcel a hong kikhak ngiat hi dia. Pasian min tawh a puaidaw hawm masak ding mate, ko hong lu hi nu ngei. Lungdam mahmah ei. Na na dingsak lai inla. Bang hiam cih leh ka lungdam mahmah, bang hang hiam cih leh ka sanggampa pen mate, Kawlpau zong thei lo, Mangpau zong thei lo, Lai Siangtho sangkah zong hi lo mate, a hiang in ah nong deihsak kei le uh cin pen ko hih ciang dinmun ah tung ngiat ding hi lo mate. Tua hi ciangah ngam kawm kem kawn ah na om zenzen uh hanga pen ko a dinga pen mate, David siampi sathau kinilhna ahih manin ah ka lungdam mahmah in ah, zan in ah upa pa mate tawh, Pa Ngaih tawh Kawl ah va pai phei in ah, Pa Ngaih aw, i biakinnte zong mate, i manteng zong, gatang ung hong kikhiat ahih ciangin ah i paden pauh teng zong kisia, i sia kuatate zong kisia, photphot nung in ah, na na bawl un la. Man kisia teng khempeuh zong na bawl un la, a tunga sikkang teng zong na bawl un la mate. Dak ciang a sia kuata a, i numna kisia teng zong na bawl un la. Teng 5 na cih ban uh ah teng 10 hong lui hi photphot nung in ah, a kisap lai le zong mate, aw, teng 20, teng 30, teng 100 dong ah kisam lai a cih le zong mate, hong zasak un la mate. Tua pen bang hangin ah tua hong ci ka hiam cih leh, mi tampi tak zong mate, tua dan a na tang um kikhiat om ta se mah leh, aw, i sanggampa sia nasepna khat hih banga na tang um kikhiat a mate, tua kawmkal ah pawlpite in ah hih zahta i sanggampa hong deihsak a mate, Kawlngam Bup, ZBCM, MC hong ngetsak in ah, CYP ah hih bang hong ngetsak pen mate, zumna daihna thuak ding ahih manin ah, ei zong i zonsa, i thalawhsa hi peuhmah lo ahih manin ah, bangbang ahi zongin ah, hih biakinn man kisiate, sia kuata kisiate mate, amau i tatmat zah teng 5 bang hi ta se mah leh, teng 10 pia photphot ni in ah, a cin kei leh a ciah uh tak ciangin ah phong hong set un la mate, tua pen khonung khak ding hi ung cih pen hong ngen hi. Kua in ah hih teng pen hong lui khia in ah, ka pa khan sung mahmah zong mate, tate hih bangin ah siampi za ngah thei cih pen, Nong deihsak kei leu cin pen, deihsak ding dang zong om lo mate. Tua ahih man nakpi takin ah ka lungdamna uh, ko innkuan pen lian mahmah ahih man ah kong hih theih tawp uh mate. Kong hih uh hi in ah, a tunga bang ko ngaihsut bang hi leh pen, pa zong dam ding in ah, mawtaw mahmah zong kei zong hong pai ding mate, cih zong ka innkuan uh a ka kikup uh hi in ah, ahi hangin ah pa pen kum 80 le kum 6 bang hong hi ta ahih manin ah, hong senpi thei lo ahih manin ah, bang bai zong ah tutung nong paisuk theih ciangin ah ka lungdam mahmah ahih manin ah, nuam mahmah ung ci-in ah, hih teng Jesu min tawh mate, hong luikhia hi ung ei. Lungdam, Topa'n minthanna tang ta hen. Ele, lungdam ei le, i bangin ah, a zahtak huai Pasian mai le mipi note mai-ah i bangin kamsoi khuan nong hahsak man un Topa tung le nangmau tungah, mipite tungah lungdam ko masa ngei. I bangin ah, sui nuam hi nanin ah, a yang kiu pawlpi pen bangmah kina nei lo, bangmah ka neih tung om lo in ah, hih bangin ah i deih ngeungau hangin ah, i mah i neihsa bangmah kitinna om lo ahih manin, hih a piansih nangin ah khangluite in ah fulun tul nang leikhan petlet a ci mah banga, Kawlpan khuapihte hong vei khat, hih banga a piansih nangin ah khangluite in ah fulun tul nang leikhan petlet a ci mah bangin ah keu in deih ka neih, duh ka neih uh a, ka tat zawhna, ka cih zawhna om het lo in ah, amah in, a mipi pen en lam mang maw. Hi in ah Zangzawl mah pan ah a taisuk Kawl ah om hi in ah, aman tun tukum tawh kum 4 sung pawlpi tangah hong ding sitset hi in ah, amah tungah lungdamna zong ko zo lo, kamsiam zong pia zo lo te pawlpi hi ung in ah, tua ahih manin ah, a mel mahmah hong muhsak ngeungau lai cin ka lunggulhna hi ei, mah ka piak zo lo hang maw. Hi in ah, hih bangin ah, Topa mai-ah hong piakkhiatnate mah zong, mailam ah zong amah tung mah ah Topa in a zah tampi in hong thukkiksak ing ahih man thungetna zong nangmau teng man phawksak un na ah, lungdam in ah, a dang bel tampi i soi nop hangin ah, kamsoi a nunung a masa ing cih i khensiah lo tawh, i soi siam lo tawh, tua teng a tomin an pulak in ing in ah, bangin ah pawlpi lam panin ah, tutung hih bangin ah kei kong tun theihna pen, Zam nute nuta, amau nih a puak ing, a puak cycle khat kisam ding nih cianga, kei dong hong ci masa zo, a yang Pasian in hong deihna khat om in kei ci mai ing. Kholu lam pan hong cialsuk, hong cialsuk in sia nute na. A dang lem lo ai ciang, khual in hong bih ve ciang a lem lo ai ciang. Tua ciangah kei ka tapa ka no pen uh tua hong ci in ah, ei, sia nu, amah khang lo ai ciang ken, aw zong ei, fa lo ei, hong siangsawi ding ei ci pai. Hi na, tua ciangah kei ka cycle aw la vang dam in ah, kei man hong i suk na ngei cia tua ka khe ka thik na, tua na i ciang dong cycle dong oi lo te yang na a hat lo ciang bek i a lang kawm kal ah nawngkaina om liang lo ahi mai Topa tungah lungdam ko ing. Tua i man a tom in a tua ciang lungdam nau sei hi mai ni ngei lungdam. Tua ciang hi ong pia sia paute innkuan tungah zong thukik zo lo ong kai man un ah, Topa mah in a zon a vehna a sep a bawlnate tungtawn in ah teh loin a dah tampi in thukkiksak ta hen. Topa thubu sungah a cih kammal sa mah bangin a sangte sangin a piate tungah thupha om zaw hi a cih kammalte amau innkuante tungah Topa Pasian hong tungsak tawntung ta hen. Amen. Amen. Mele tua tung ci ni. Halleluiah. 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 Tuni in ah lungdam ko biakpiakna sung pai khempeuhte tungah mahnopna nopna thupha in hong zui ngiat ta hen. Amen. Leihauhna thupha bangkua kicing ta hen. Na kisap thuphate Topa nong pia ngiat ta hen. Nakpi takin ah mimal kim khempeuh tungah lungdamna hong ko masa ing ei. Hai le, ka u ahi zongin ah, ka nau ahi zongin, Zangzawl panin ah upa Pa Ngaih hong laksak teng banah amah hun khat pia lai pak ni ei. Thoi thiam ding nai lo, ka lung aw khat om ngeungau lo. Hi na, hi kong belap nop leh pen, hi tawh kisai pen pawlpi sung mah zong mititing, mititing zel in ah, khentat theih pak hun om lo. Mun dang pan ahi zong i ngaihsutna leitung ahih manin ngaihsutna kibang lo maw. Hi na tawp a taina, meeting sem pawh bel, a hun, i hun deih sem pawh bel soi khin nawn uh tawng in, a tawng thei pen in soi tawng in ah. Hi a nunung pen na bang, ka man lei ko le bang, bang ahi zong kei uh pawlpi pi zumate tungah, kei uh pawlpi pen bang bang ahi zong in ah, pawlpi dawng khak keu ciangin bangmah sia tham ning ci leng pen kitham zo lo. Tua ciang i thak, i tham leng pen lak mi a ciah ciang a ngaihsut kul le maw. Tua ciang pen kipia zo lo. Tua ciangin ah, hong vei, hong vei a, thak kul lo hong pai tuamte bel tua, sifu i muat zo le tua, a hampha hi in. Amau hong vei a hong pai tuam le, ei thak pen a thu kibang lo i ciang a tua, tu kuamah sia tham zo lo hi ung ci in ah, bangbang ahi zongin ah, mi a mawhmah khat in pen a tate a deih bangbang a i fuh phiam a kitham ngeungau mah ca. I deih bel tam a i pawlpi sungah hi in ah ka lungmual uh ka kisap pen uh Topa'n ngaihsutnate tungtawn in ah i bang hong thukimpih in hong ngahsak ahih manin Topa tung le mipite tung dam ko thuah lai ing ei. Khai le a masa in ah Pasian kammal mun nih hong sim nuam masa ing ei. Hih lai-ah i mu tu ahi mite sim theih laimal cih Korin nihna a lian 3 a neu 2na a masa in ah hong sim nuam ing. Korin nihna a lian 3 a neu 2. Note mahmah pen mihoih ka hihna uh lahna dingin kote lai, kote lai na hi uh a, mi khempeuh in simin a kitheihna dingun kote lungtang tungah a kigelh lai na hi uh hi. Mite sim theih laimal cih thulu a om mah bangin ah, tuni ciang dong Topa hong cin hong kep hong tonpihna tawh in ah Pasian in hong nusia het lo in ah, tuni ciang dong in ah, sim theih laimal khat a suak thei dingin Topa Pasian in ama maipha hong ngahsaknate hangin ah Topa tungah lungdamna a thak in ah ko masa ing. Topa Pasian in minthanna khempeuh tang ta hen. A nihna ah, Piancilna a lian 12 a neu 1na le 2na hong sim lai ding hi. Piancilna a lian 12 a neu 1na le 2na. Topa in Abraham kiangah, na gam le na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gamah pai in. Thupha a ngah dingin minam lian khatin nang hong bawlin thupha hong pia-in na min kong liansak ding hi. Na min kong liansak ding hi. Halleluiah. Hih Topa kammal ka simna in mun nih tungtawn in ah, bang pulak nuam ka hiam cih leh, 2004 kum in ah Emmaus sang panin ah December ni 10, December ni 10, 2004 in ah Emmaus sang panin ah BTh zo hi. Tua tawh pai toto, pai toto in ah, tua teng khit tak ciangin ah Singzung ah term nih, Singzung ah mission term nih na sem in ah, tua laitak panin, Buanli ah kum khat term khat IMC. Tua khit tak ciangin ah Pakzang ah IMC kum khat mah hi. Tua khit tak ciangin ah 2019 kum tak ciangin ah Zangzawl ah Topa'n hong puak hi. Tu-in ah Zangzawl ah ka sep zawh, tu-in ah kum 7 kum 8 sung bang lut hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua man hih Pasian in Abraham a sapna pen phawk mahmah hi. Na pa inn pan paikhia in, na beh na phung pan paikhia in, bang hang hiam cih leh nang thupha hong pia nuam ing. Halleluiah. Kong lahna nading gam ah pai in, tua laitak mun panin nang minam lianin kong bawl ding, hong cih pen Topa hi mawk hi. Halleluiah. Tua Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ka lungdam mahmah hi. Hih hunte sungah haksatna tampi tak om in ah, hi mah ta leh tua khempeuh Topa in hong gualzawhpih in ah, ka tu min bang pen Khai Biak Khaite i na hong tang neih masak bang, ta pasal hi in ah nuam mahmah in ah, a min bang phuak ka hiam cih leh Tuang Sian Len, Tuang Sian Len phuak ka hi ve. Tua pen bang hang phuak ka hiam cih leh mi pawlkhatte in ah, aman a Pasian bangzah hoh len ahi tam hong ci dah om kha in cin. A hiang ken Pasian len zo kei, Pasian hong len cih ka phuahna hi zaw hi. En bet kikhahsuah pahpah e maw. I khut zong nal thei. A liam lo hun tam lua hi mah ta leh, hih a tapa Do Ngaih Thuang pen Pasian in hong len bit, hong len venven in ah, a ken a mual ah, guahzu dai kai ah, lamnal ah, bang lak hi mah ta leh gal le sal lakah Topa hong kem venven hi ta maw cih ka muh tak ciangin ah, ka tu min bang Tuang Sian Len a phuak hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hong letna ciang bek mah tawh kei hih ciang a tung ko innkuan, hih ciang a tung bek tham lo. Tuni in ah Pasian hong letna tawh tuni hih lai-ah ordain lungdam ko biakpiaknate a lui thei hiam? Halleluiah. Tua Topa khat vei khut beng a. Halleluiah, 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 halleluiah. Ka lungdam cih takin dam hi. Cih mah bangin ah hih ciang tung ding a kisa zo lo hi ung. Pasian hong hehpihna bekbek ahih manin ah nakpi takin ah hong angvan Pasian, hong phawk Pasian ka neih manun, i neih manin ah nakpi takin ah ka lungdamna lian mahmah hi cih tuni in ah a masa penpen ah Topa tawh lungdamna pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, den ah Zangzawk Upa Pa Pangah i hong cih mah bangin pawlpi tung le Pasian tungah lungdam mahmah. Hih tawh kisai in ah tam gen nawn kei ning. Tu kha March kha 15 ni in ah KZ Kaptel panin ah, KZBC panin ah ordain hong kipia in ah, tua lai-ah zong ko zong Zangzawl panin ah mawtaw pi khat va pai hi ung. Mawtaw tuang ngeingai in ah nuam mahmah in ah talbawk zo mung. Talbawk khawng maw, bawk khawng a ngah zong om hi ung ei. A thupi dan. Tua ahih manin ah tua lai panin ah Zangzawl panin mawtaw khat haizai in ah tua tawh Kaptel va pai in. Tua lai panin ah, 15 ni in ah sun kikhop sungin ah, siampi zah hong kipia in. Tua hong kipiak khit tak ciangin ah biakinn panin ah ko zin tunna ciangah hih lai-ah, Reverend Thang Tung Nung siapa in ah ama mawtaw tawh biakinn panin ka zin tunna ciang uh ama mawtaw zangin ah, Cinpi Nenglam cin in ah aman hawl in biakinn panin ah khe tawh zong hong paisak vet loin a mawtaw hong zangsak in ah ka zin tunna ciang hong kha Sia Tung le Cinpi tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi. Siapa hehpihna tawh hong dinsak in ah khutbetna hong piaksak ziahziah ding uh a guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam mahmah hi. Topa Pasian in mailamah mawtawte hoih semsem in, mailamah Topa Pasian in siapa le innkuan a pawlpi zong Topa a lamdang takin ah thupha hong piaksak semsemna Topa na hisak ta hen. Amen. Tu tungin zong, hih lai munah bangbang le sia aw, vai tampi tak om ding hi mah ta leh nangman, hun hong zang thei lecin hong lunggulh veng aw ci-in ah ka va paisuk tak ciangin ah amah zong vai tampi tak om mah ta leh tua teng nusia in ah hih lai munah hong pai theih manin ah siapa tungah zong lungdam mahmah hi cih lungdamna a ko hi ing ei. Tua khit tak ciangin ah, Zangzawl panin ah, sorry, Kaptel panin ah ka zin uh ka ceu tak ciangin pawlpi, Zangzawl ka pawlpi, Emmaus pawlpite in ah Niangtui mawk zong hi a. I lungdam le sia mangngilh vang le hang e. Biakinn panin ah ka zin tunna uh ka tun uh tak ciangin ah hih lai-ah Pa En Lam Mang maw, amau pen Tenlung a teng hi maw. Zangzawl panin ah Penlung a taisuk in ah, tu laitakin ah a tehna pen Penlung hi in ah, tua lai panin ah amau Yahpamangte in ah tua lai-ah ka zin tunna uh ah Mawleh Niangtui kham cih takin ka kham ding uh tawh tua lai-ah hong vaitut hi cih tua Pamangte innkuan tungah zong lungdam mahmah, khut beng nang piangsak ziahziah ding uh. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nang lungdam lua hi. Pa En Mang maw, amau Penlung panin ahi. Deng ciah dang teng ci phot ni in ah, dang paito lai ni. Tua khit tak ciangin 16 ni, 16 ni in ah Kaptel pan Zangzawl ah ciah in ah, tua lai panin zong vai ka tun uh tak ciangin pawlpi, mah i a bang ai, pawlpi a na le tua pawlpite in ah Mawleh Niangtui mah tawh Zangzawl panin ah hong vaitut uh hi. Pawlpi tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi. Topa'n pawlpi zong a thakin thupha hong piaksak ngiat ding hi. Halleluiah. Tua manin ah tua khit tak ciang 17 ni tak ciangin pawlpite zong lungdam mahmah in ah vok let cih takah a lian, a tuk a kiteh zo lo, a khau ding ka zon uh le tung zo lo. Hi liang ve aw, halleluiah. A khau a tung zo lo, zah liang ding ah let cih takah gol, cih takah gol. Tua ciangin ah ka pawlpite in ah amau zong lungdam ko, ordain lungdam kohna ci-in ah, a deh ni 17 ni in ah Zangzawl ah pawlpite zong hong lopsak hi. Nakpi takin ah tua pawlpite tungah zong lungdamna hi panin ah a ko phapha hi ngei. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah ko ni 18 ni ciang, ko zong vok khat mah tawh in ah ko innkuan min tawh thungetna mah na la in ah 18 ni in ah ko a biakpiakna na na zang in ah, tua khit ciangin 19 ni tak ciangin ah hih lai-ah hong ciahsuk in, dena cih mah bangin ah Zamnute nuta a pua ding saikel um lo. Ahih ciangin tua takte pangah in ah, hih upapa pangah in ah, tua dan ahih leh keiman hong khasuk ning ei ci-in amah zong hong khasuk in ah, tua teng tawh tu tungin ah saklam panin ah Zangzawl panin vai khempeuh a lem thei hong suak in ah, tuni in zong hih lai munah innkuan kim, cidam kim takin ah Topa'n hong tutpih, hong buaipih, hong kimpih pangah leh a innkuan tungah zong Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Dena ding khin hi lo hiam aw taw? Dingsak nawn dah ni, tawl lua kha leh. Ci-in ah nakpi takin ah pangaih tungah zong lungdam mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah lungdamna tampite sung panin ah hih Kaptel, KZ Kaptel ah ordain sungah hih lai Zozang panin ah hong paito, hih lai panin ah Khaite, Muante ahi zongin Nausiam, ko innkuan ci ni. A masa pen ah ko pen ko nupa le Lenpi tonpih ka pai uh a, a hun no nung pai uh tak ciangin ah kikhop lua kha leu cin ci-in ko Lenpi pua in ah amau a nu tawh a pa tawh Nausiam tawh amau teng hong paito in ah, tua khit tak ciangin ka u Nang, ka u Nang Thang Khua Nang le Khaipu Kap Lian Khai, amaute zong hong paito thei man. Khaipu Nang hi a lawm. Lungdam mahmah hi. A theihna lote in ah amau pen pata maw, pata hi in ah Khaipute in pen hiah ka kong uah hi pah lian in ah, ka laisa amau bang hong kinang in lua kisa. Hih pan hong paito phet a kipan daksi kalan bangzah ai tam aw, puto pah lian. Hih lai tun ciang zong cian lai hi lel hi ve. A kingin dan uh, halleluiah. A tua teng nangawn ka u kiangah bangbang le u aw, daksi man zong ngen lo, na ni tha uh. Ni tampi tak a kal khat pel bang beek tak ciang daksi man bangzah hi ding hiam ci-a ka nget tak ciangin ah, kul mahmah kei ei, tuate lunghimawh ken hong ci in ah, hong paina uh daksi man nangawn hong ngen het lo ahih manin ah nakpi takin ah ka u Nangte ahi zongin ah, Khaipu tawh ahi zongin ah lungdamna, kam bek tawh ahi zongin ah lungdamna hih pan a ko hi ngei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tua khit tak ciang tuni in ah hih lai munah lungdam koh ordain, Topa tungah lungdam kohna sungah hong kihel thei Khuasung panin ah hong pai khempeuhte tungah lungdamna tawh khit tak ciangin ah a gamla panin ah ci ni in ah tawmkhat hehpihna tawh na omna mun panin ah hong dinsak le uh cin cih lungdam mahmahna tua khat hong gen nuam ing. A masa penpen in ah, denin ah pangaih bel dingsak nawn kei ni ka ci ven, dingsak kik limlim di khat ve. Zangzawl panin ah hih lai-ah hih pawi ah hong khel thei upa pa pangaih hehpihna tawh hong ding hen la, khut beng nang piaksak ziahziah dih uh. Nakpi takin ah lungdam mahmah, lungdam mahmah hi pangaih tungah. Tua khit tak ciangin ah Mualzang panin ah, Mualzang panin ah hong pai thei teng hehpihna tawh hong dinsak uh le lungdam mahmah, khut bengna tawh buak ziahziah ding. Mualzang panin hong pai thei khempeuh hehpihna tawh hong dinsak uh. Tampi tak hong pai hi, nakpi tak lungdam hi. Topa'n thupha tampi tak Topa'n hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah Thangsan pan, Thangsan pan. 11 tak hong pai. 11 phau hi. Thangsan panin ah hong pai sanggamte tungah zong nakpi takin ah lungdamna hong ko ing ei. Tua khit tak ciangin ah Penlong panin ah, Kawl pan, Penlong pan hong pai teng khempeuh hehpihna tawh hong ding un la, khut bengna hong muak ziahziah nuam ung ei. Penlong panin ah hong pai khempeuh hong dinsak dih uh le. Halleluiah, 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 halleluiah. A pawl a mate na ding na ua. Penlong pan a pawl. Lungdam mah, Penlong pan hong tampi tak hong pai thei manin ah amaute tungah lungdamna ko ing. Tua khit tak ciangin ah Tahan pan, Tahan pan, Kawl panin ah hong pai thei khempeuh hong ding leuleu dih uh le. Tahan, Tahan pan hong pai thei khempeuh hong ding uh, ding uh. Ka laisai, ka laisai, ka laisai. Nakpi takin ah, nakpi takin ah lungdam hi. Kawl lam pan hong pai khempeuh Topa'n a thak a hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah Zonuam Zang pan, hello, Zonuam Zang panin ah hong pai Sia Ente pawl a phuai hong ding dih uh le. Sia En, Sia Cin Ente phuai, Phut Hawmte. Nakpi, nakpi tak lungdam hi. Amau zong sakat dim khat hong pai phei hi. Nakpi tak lungdam hi. Zonuam Zangte tungah lungdam mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah Singzung panin ah, Singzung pan hong pai Pado te phuai, hong pai thei zahzah Singzung pawlpi panin ah hong dinsak dih uh le. Nakpi takin lungdam ei. 30 hong pai hi. Lungdam mahmah hi, Singzung pawlpite tungah lungdamna hong ko ing ei. Hong ding nai lo Cinpi, Nenglam Cinte, tua teng a le guai hong thei, Cinpi le a phuai teng sin ei. Cinpi le a phuai teng hong ding dih uh. Cinpi le a phuai teng. Ka laisai, ka laisai, yaw lai-ah. Nakpi takin ah lungdam ei. Cinpite phuai tungah zong lungdam mahmah hi. Tua khit ciangah den a ding lo hiah ka veng Cinte zong ding kei ve aw. Siamte veng kim pan hong pai teng cin hi ni. Hong ding dih uh le. Amau zong, amau veng pen kua lian phei khang in a lungdam mahmah ei. Hiah ka veng Cinpite nupa hong pai khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi. Tua khit tak ciangin ah Zosuan panin ah hong pai siapa ahi zongin ah upate zong hong pai. Hong hia, Zosuan panin ah hong pai thei ta hehpihna tawh. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam mahmah hi Pa Sing. Uisa zong kingah ding hi. Uisa khawng pukawm thei lai maw. Lungdam mahmah hi. Tua teng hi phot in cin, khual panin a hong pai khempeuh kong gen khak loh om zenzen a leh zong hong telsiam un la, tua teng hisak ni in, khual panin a hong pai koma khempeuhte tungah ka lungdamna uh letcih takin lian hi cih tua hong toptehsak un cih tua lungdamna hong ko ing ei. Khai le tu tungin ah hih bang a pian theih nadingin ah ko neihsa hi leh hih ciangah bangmah a bawl zo lo ding. Lunggulh mahmah hi hang, i neihsa om lo hi mah ta leh tu tungin ah ka ute ka naute ahi zong tate koma khempeuh in ah amau hong panpihna tawh, amau tegi hong vaikuakpihna tawh in ah a kibawl thei suak ahih manin ah tua hong pulak ning in. Khai le tu tungin ah hih lungdam ko biakpiakna hong pian theih nadingin ah ute naute tate i hong vaihawmpihna tungtawnin ah tua khat hong pulak nuam ing. A masa penin ah nambat khatna ah sakah ka pate, ka naupau maw, Joseph Sia Pau pute innkuan, ka pate innkuan panin ah bawng khat le antang ip khat amau hih tungtawnin ah hong huhna, hong piakkhiatnate hangin ah nakpi takin ah ka pate innkuan tungah lungdamna ko ing ei. Bawng khat le antang ip khat. Tua khit tak ciangin ah a nihna ah ka unangte, Pa Thang Khua Nangte innkuan in ah vok khat le antang ip khat mah. Tuate dingsak le hun veng aw. Tua le unangte innkuan om thei teng hong ding pak dih vua le. Vok khat le antang ip khat. Lungdam mahmah ei. Dena ka pate zong dingsak dih ni. Mangngilh khai, sorry mahmah ei, guai, kitelsiam ni. Khai le ka pate innkuan zong bawng khat le antang ip khat amau zong hong piakhia ahih manin ah amau hehpihna zong ding ei lo. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Topa in a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah niangtui a bei khempeuh hong sek hong piakhia Pa Kam Khan Lang le Pa Kam Khan Lang te innkuan le Aizawl a um Pa Thang Deih Cin, amau unau hi in ah, Pa Thang Deih Cin le a nau Pa Kam Khan Lang amau inn nih vaihawm in ah niangtui a bei khempeuh amau hong sek ahih manin Langpuhte innkuan namnau panin ah hong ding dih vua le, Langpuhte innkuan lungdam mahmah ei. Nakpi takin ah lungdam hi. Pa Thang Deih Cinte le Pa Kam Khan Langte innkuan in ah niangtui a bei khempeuh amau hong pia hi. Tua khit tak ciangin ah Pa Thang En Lian te innkuan antang ip khat, Lianpute innkuan. Aw, namnau pan hong ding vua le, lungdam mahmah ei. Aw, ya, a nuan buk lamah maw. Lungdam mahmah hi. Antang ip khat. Tua khit tak ciangin ah Pa Kap Lian Khaite innkuan antang ip khat. Khaipute, namnau pan hong ding dih vua, Pa Kap Lian Khaite innkuan antang ip khat. Amau zong pia hi. Lungdam mahmah ei. Tua khit tak ciangin ah Pa Lian Sian Mang, Pa Lian Sian Mangte innkuan zong antang ip khat mah hi. A omna pan hong dingsak ei lo le, Mangpute innkuan na ding dih vua. Mangpute antang ip khat. Ding khin maw, man maw? Lungdam mahmah ei. Tua khit tak ciangin ah a sum tangin ah Pa Do Za Dalte innkuan in ah a sum tangin ah teng khat hong pia hi. Tua ahih manin amaute tawh lungdam a Dalpute, Nu Liangte, a om theite hong ding dih vo. Hei. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei, Topa'n thupha piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah hih ka silh ka puan, hih puan tualpi tawh kisai in ah Mali a um ka makpa maw, Pa Nang Sian Khai, Zamnu i lawmpa, Nuai Sian i tapa. A kitel mahmah hia. Hei, ka makpa, Pa Nang Sian Khai, amau zong a nu tawh hi zongin, a zi ka tanu Zamnu tawh hi zong amau na kikum in ah, aw bangbang hileh tu tungin ah mailam ah a kik ciang sawmsak ni ci lo a, tu tungin ah a i theih bangbang in ah bang lop mah om lo hi mah ta leh, ei innkuan in ah a puan tualpi sin ni, sin ni, pia khia ni ci-in ah Pa Nang Sian Khai te innkuan, Nu Awi Sian Niang te innkuan in ah hih puan tualpi a vom le a kang maw, a vom le a kang hong leisak uh hi. Tua ahih manin ah Pa Nang Sian Khai te, Nu Awi Sian te innkuan, Zamnu te innkuan tungah lungdamna a omna mun panin hong ding hen la, khut betna pia ziahziah dih ni ei. Ei, hong ding, hong ding, hong. A laisai lungdam mahmah ei. Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Cih tua teng lungdamna tua hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah hih lungdamna, tuni lungdamna vive mah bangin ah hong panpih ute naute, sanggamte ahi zongin, kim le paam pan, khuasung tuisung pan ahi zongin, khuamak khempeuhte tungah ka lungdam mahmah hi. Pawlpi mite tungah ahi zongin ah lungdam mahmah ing cih tua lungdamna hong ko ing. Tua ahih manin ah pawlpi pan hong paite ahi zongin, ZYA makai lam pan ahi zongin, nakpi takin ah ka lung uh dam mahmah hi ei cih tua lungdamna hong ko ing ei. Tua khit tak ciangin ah, den tak ciangin ah ka tute in ah, ka tute in la khat ka sa nuam uh cih manin ah, chairman te in ah den ciang maw, tua tute tung panin ah la khat. Tua khit tak ciangin ah ken tua teng hong gen hi ning in, tuni hong pai khempeuh hih lungdam uh biakpiakna, ordain lungdampihna hong pai khempeuh, gal le tha bek hi lo, neihsa lamsa tampi tak zong nungtawi veve uh a, na thumang kei uh a, ci ding hiam? Khut tawi keng lo ding, kisinga pia hong tawi veve zong na hih manin ah tuate tungah zong lungdam in ah, tuni in ah hih teng khempeuh, nong piakkhiatna khempeuh, thamui thatang, neihsa lamsa kipanin nong piakkhiatnate khempeuh pen nakpi takin ah ka lung uh dam mahmah hi cih tua lungdamna hong ko phapha. Mimal kim khempeuh Topa'n a thakin ah van hauhna, lei hauhna thupha tawh Topa'n hong phungvuh ngiat ta hen. Ka lung uh dam mahmah hi. Tak ciangin ah, hun man tak ciang, kuamah khempeuh an ne lo in ah kuaman hong ciahsan kei un. An ne lo in ah kuaman hong ciahsan kei un cih tua zong hong gen nuam ing ei. Khai le tu in ah, ka pango in ah, aman zong ngen nop maw, gen nop pawlkhat hong ngen le zong ut ka hih man ken zong hong ngen in ka sih hi in ah, pango nang zong hun tawm khat hong la in, gen tuak ahi zongin theih tuakte zong i theih loh tampi tak om manin ah, tua khat nang hun khat hong la lecin ci in ah, pango kiang, pango ka cih tak aman zong hi mah ei le hong ci manin ah, tun ka pango in ah, aman gen nop, ama i sung panin ah, ama kingin ahi zongin, ama gen nop bangbang ka pango hun khat pia lai ni in, pia lai. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Topa minthang ta hen. Amen. Tuni in ah hih laitak, tate naute bangkua, bang hunte ka zat ding ciangin ah, kei bang lel ka kici a, a zong in ah, a hun tawh kizui in ah, naute in tate in ah hong sawl kawm, kei zong la gen nuam veve lel ka hih manin ah, ka seuh liang loh hang hong cih tak ciangin ah lungdam takin ah ka sang a, hih bang hun pha, hun nuam, hih bang ordain kipiaknate sungah, a lungdam khawmte mah tawh a kihel thei ding kei ka hih om manin ah hampha kisa mahmah ing cih a masa in ah gen nuam ing. Tuni in ah inntekte beh pen, beh min pen a kinei tek hi mawk in ah, Pa Ngaih min zong la ngaih pek mah mate. Ciang in ah inntekpa zong deuh ngaih mai mawk in ah, ko pen Ngaihte beh hi ung in ah, ka beh min uh Ngaihte beh hi ci in ah, a nung kisak ding uh a masa penpen ah gen nuam ing. Ka khangtang thu ci in ah, khang thu ci in ah, a banban in hong sut ding ka hi kei a, Pasian in hong tonpihna thuphate ka sim ciangin ah, hih lai mun, hih lai phual panin tuni in ah hong gen leng pawlkhat ten, aw, hi mah ve mate, a ci panpan zong om ding hang a. Ahi zongin ah Pasian geelna pen mihingte in telkim lo ahih manin ah, ka khangtang thu pawlkhat, Ngaihte beh ka hihna sawh zui in ah hong pulak nuam ing. Ka pu Khan Sum pen Thangkai ngam a na tun nadingin, vai lianpi khat Zi Nung le Zi Ma thu tawh a om manin ah, Zi Nung a neih kik, Zi Ma a sih ciang Zi Nung a neih kik tak ciangin Zi Nung nei ahih manin ah, inntuanna tawh Thangkai ngam zuanin, Thangkai ngam ah, khuasa tuikhuat, phuikhawmte beh hong beel in ah, tua santak ah, a Zi Nung tawh a tate zong om a, Zi Ma tawh a tate lakah hih laitak ah ka U Thawm Khan Cin in thei in pai in cin in pulak leng, ka pu Khan Sum in ah Zi Ma tawh a ta, hi. Suaneng le Sialthang in ah, Suaneng in ah Pangteh khua ah om suak in, a zong in ah Sialthang in ah a pa nungzui in ah Thangkai ngam ah om khawm in, tuni dong in ah kikhen lo in ah om khawm hi ung. Ciang in ah Zi Nung tawh ta ka pupi ahi Suan Ngo hi in ah, Suan Ngo i cih ciangin ah pawlkhat ten thei pah ding in ah, pawlkhat ten thei nai lo ding in ah, a tute min tawh gen leng, Thongdo pa Pu Suan Ngo hi in ah, kei pu pen nau zaw in ah, kei pu min pen Sut Ngul hi in ah, ka min zong Ngul tawh kipan ahi hi cih hong gen nuam ing. Tua hi in ah ka pu Khan Sum in ah a Zi Nung, a Zi Ma tawh tate Zi Nung thu tung kong gen nawn khol kei ding hi. A Zi Ma tawh ta ah Sialthang hi in ah, Sialthang tawh a ta, Sialthang in ah, Pu Sialthang in ah, ta nei in ah, tate kuate hiam cih leh, a u penpen ah den ciangin ah tua kong lawhsuk teng i suan le khakte zong hong ding vo kong cih ciangin hong ding pah leu cin, tua teng pen tuate ta, tuate tu, tuate a tawh kizom hi pah ding hi cih zong hong gen nuam ing. Sialthang in ah a tapa u penpen in ah Cin Hau hi in ah, Cin Hau tawh, Cin Hau in ah, a zi Awi Khua Niang tawh ta nei hi. Ciangin ah a nihna ah, Sum Dai Thang hi in ah, Sum Dai Thang tawh, Sum Dai Thang in ah zi nei in ah, a zi pen Dam Tha Dim hi. Hih tawh kisai in ah, Ngo Sian Lang tun hiam hi. Ngo Sian Langte pa, Sum Dai Thang ahih manin ah, hih hong bul ngen pha ka hi hi. Tua hi in ah den ciangin ah hih santak ah Sum Dai Thang le Dam Za Dim tate tute khempeuh zong ding un kong cih ciang ding pah un ci tua kong simsuk teng maw. Ciangin ah Dong Za Nang, Pa Nang Dong Za Nang hi in ah, Pa Nang Dong Za Nang in ah, zi nei in ah, a zi min pen lon ngah lian lo ka hih manin ah, a zong in ah a tate thei ka hih manin ah a tate min pawlkhat hong gen ning. Dong Za Nang ta Thang Ngawh Mangte, unau hi in ah, tuate khempeuh zong den ciang i santak pan ah hong ding leu cin cih ko ding. Ciangin ah, Ngo Khan Eng in ah, Ngo Khan Eng pen tu laitak a khuasatte, khuasat innkuan, khuasat bawngte ahihna sungah tu laitakin zong um ding ne man den ciangin ah, khuasate kung, tuate kung ngen suksak ciangin ah, den a kung ngen teng hong ding un kung cih ciangin ah nong din ding uh ding. Nguk Khan Eng i zi pen Sian Zam Cing hi. Tua le tu le tate khempeuh den ciang ding pah un. Ciangin ah a ngana ah Thang Heh Mang, amah a nau tum pen in ah, Dim Ngawh Cing tawh tua le tu le tate zong, i santak ah Pu Sia Thang in ah, a ci a tu a tate khempeuh tuma kung lawh teng khempeuh na munmun pan un ah hong ding hi leu cin, hi santak ah Sia Thang i tate hi teng hi ta maw, a tute hi teng hi ta maw cih zong tel pah ding na mun ah, tu laitak ah kung lawh sa teng khempeuh hong ding pah vo. Inntekte bawng teng khempeuh hong kitel pah ding hi. Tua kung lawh teng na tel kim hi a, Cin Hau Suan sung pan ahi zongin ah, Sum Dai Thang sung pan zong, Dong Za Nang sung pan ahi zongin ah, Nguk Khan Eng le Thang Heh Mangte sung pan in ah omte khempeuh hong ding leu cin hu ding hi. Tua teng khempeuh pen pu khat zang khat pan ah tate man ah, ni in ah, hih bang a lungdampih ding mah a kilawm teng mah zong ka kaikhop ahih manin ah lungdam mahmah hi cih kong gen nuam ing. Ciangin ah tu in ah a kitel zaw lai ding in ah Sum Dai Thang sung pan ah tate ngen ning in ah, Sum Dai Thang sung pan tate sungah, tanu, a lian pen tanu in ah Awi Za Cing hi in ah, Awi Za Cing i pasal pen Cin Khua Thang hi. Den ciangin ah tua kung lawh sung teng khempeuh zong hong ding kik leu cin cih hong dong phapha nuam, hong sam phapha nuam ing ei. Ciangin ah Thang Khan Do, Thang Khan Do i cih ciangin ah kua hiam cih leh inntekte papi hi a, Do Ngai Duang i min tak pa maw, a min pa hi pah hi. En tua in ah tua pen ka bawng sung uah kamsia in ah zi pen nih le thum bang nei ahih manin, ka santak ah, den ciang na kung lawh tak ciangin ah Thang Khan Do suan le khakte hong ding un, hong ci tuam nawn lo ding in ah, tuma kung lawhte suan le khak teng khempeuh hong ding leu cin, ka santak ah hong paite khempeuh sungah huam kim ding hi cih hong gen phapha nuam ing ei. A thumna Dai Suan Thang, Uap Don Cing tawh a tate den ciangin ah hong ding un. Ciangin ah Ngo Sian Lang, Ngo Sian Lang ka cih ciangin ah, a min tangin ah hong lo a, a min sia in ah khangluite in min sian lo kei leng kitel lo ahih man ci-in ah Ngo Sian Lang hong ci a, aman ci khat nih thum bang hong neih man ah, den ciangin ah nong din tak uh ciangin ah tua teng tua teng ding bawk hong ci tuah nawn kei ding a. Ahi zongin ah Ngo Sian Lang in ah bang hangin tuni in ah Ngo Sian Lang hih bangin ah kiphuak hiam cih thu ka kan ciangin ah, den a ka pute zi nung tawh ta Suan Ngo a tapi in ah, ka pupi uh ko a ding in ah zi nung tawh tate ding in ah ka pupi uh Suan Ngo a tapi in ah Ngo Sian Lang hi. Tuni in ah Pasian in kilang in ah hong tonpihnate, a kilang takin ah hong kalsuanpihnate, tuni in ah inntekpa hih bang ciang tun theih nadingin, hih min zong a pa tungah a kilang kholkhol hi ding hi cih zong ka ciangin ah Luan Zam Cing, Luan Zam Cing pen tu laitak a den ah a gen a ni uh a dam lai tua hi a, a papi min pen Kam Sian Lang in ah tuate khempeuh hong den ciangin ah, din tak ciangin ah hong ding khawm leu cin, aw, i nite, tate, ngangte, tate, te ta maw cih zong kitel kim pah ding hi. Ciangin ah Kam Do Lian, Kam Do Lian zong ngalkap sungah kumpi na semin, cidam takin pension la in ah, pension la khit ciang nusia, a zi in zong nusia khin in ah, a tu a tate tuni in zong a mopinu zong hong pai man in ah, den ciangin ah nong din tak uh ciangin ah a pa zi me, a zi min pen Ciang Ngaih Zam hi. Den ciang hong ding leu cin santak ah a huam kim ding in ah kong sapna hi. Ciangin ah a gukna maw tua pen a sagihna ah Thang Khua Thawng. Thang Khua Thawng pen ngalkap kumpi na sem in ah, Nidang in ah Suaibu ah ngalkap mah na sem in, Suaibu panin ah pension la in ah, pension a lak tak ciangin ah ama nasep ding pen Pasian in a gelkhawh nam in ah, a na omna sungah ngalkap a sep hun sung mah zong Pasian in na samkhol in ah, Pasian na sem dingin UPC pawlpi ah Reverend Thang Khua Thawng ci-in ah hong kipiaksak khin a, tua mah tawh leitung a hun a nunung penpen dongah Pasian na sem ahihna le ko Bawm sungah a masa penpen Reverend a ngah masa amah hi cih tua hong gen nuam ing. Tua hi-in ah den ciangin ah kong pulak tak ciangin amah ding thei ding om ciang om leh zong hong ding un cih tua teng hong gen nuam ing. Ciangin ah den in ah inntek panin ah hong pulaksa amah bangin ah khat veivei ciangin ah zu kilupsa kingo hi napi in, luang nih luang thum mah kingo napi in a nek hun ding kipulak thei lo ahih manin ah, den tak ciangin ah hun teng khempeuh man khit tak ciangin ah a nek hun ding ciang tanute in a huan uh limtak dingah a na bawl bawngsa voksa om zihziah ding ahih manin ah, tuate kuama khempeuh in ah hong nekpih lo in ah hong ciahsan kei un. Nong nekpih uh leh ko den te a ding khat thupha uh tampi tak kote a ding ah thupha uh tung ding ahih manin ah hong nekpih lo in ah ka nuam kei un ci-in ah, hih pan ah tua zong pulak nuam lai ing. Pasian thupha ka sannate uh ka et ciangin, den ah tua a nunung ah ko Thang Khua Thawng ka cih pen amaute unau sungah, ko Thang Khan Do, ko Huai Cingte unau sungah a nau tung penpen in ah amah lei, amah nuntakna pen Pasian in ah hong laksak khin zo a, Reverend pen kum tampi tak mah kei bang Suaibu pai mun zek ka hih manin ah kikhawmkhawm ing. Amah ko sungah, amau Bawm sungah Pasian hong piak, Pasian nasem, amah nasem dingin ah a tonpih amah a masa penpen hi a, a nihna ah den ah inntekpa i gen Reverend Do Ngaih Tuam pen Pasian in ah hun bit amah na sem dingin tu-in ah Zangzawl khua kum bangzah hiam thei kha mate, Pasian geelna zia bang hi in cin, Pasian hong deihsak leh Zangzawl khua, Zangzawl pawlpi ah amah na a sem dingin ah a beisate ah a kuan pen amah lungsim khentatna tawh hi a, tun Pasian amah a sapna taktak tawh kuan ding ahih manin a geelna bang Topa in ah kimpian la, sawtpi cidam takin ah amau innkuan in Pasian na sepna Zangzawl khua i takpi dingin Topa hong geelsakna ta hen cih thupha ka pai nuam hi. Ciangin ah tu laitakin ah den Joseph Pau pen tu laitakin ah amau unau sungah, tu laitakin ah Pau Pu pen Full Gospel ten amau tawh na sem khawm dingin amah zong lunglut in pawlpi ah na pai in ah, ka u bang, laitak ah ka u Pek bang, ka u Sen Lam bang, amah pen nidang in ah pawlpi sungah ko tawh khut kilet khop laitakin Tuiphum tawh hih bangin ah biakpiaknate ah lamna le lasaknate le cih bang om ngei het lo. Ahi zongin ah hih santak ah Full Gospel ah a na pai tak ciangin ka muh a hampha ka sa hi. La sa in ah khuangte tumin lamin, hih bangin ah a zat theih ding hunte Pasian in ah ama nuntakna sungah tu nung deuh mah in ah hong dam het lo in ah, kei bang ka vet man kei a, dam het lo in ah om in, bang a ci ta maw cih zah khop phial ding hi ta maw, Pasian hih bang hun nuam hun hoihte sungah cidamnate hong musak kik in, tu in ah tate hih bangin ah pawi a bawlnate sungah hun nuam penpente hong zangsak Topa ahih manin ah, cidamna hong pia Topa tungah lungdam i ko hi. Tua in ah amau unau teng tu laitakin ah a masa penpen ah ordination a ngah masa, ordain ngah masa a pa, a pa neu Thang Khua Thawng hi a, Suaibu ah amah nuntaknate bei in, ahi zongin ah a zi dam lai in ah tanu zong khat nei in ah, tu nei in ah, tuate tawh, tuate pen tu laitakin Zangkong ah om a, Amaute a ding zong den ciangin ah thungetna hong phawksak un ci ngen nuam ing. Ciangin ah tu laitakin ah hih laitak Zangzawl khua panin ah hih lai ciang hong tung Pa Ngaih Topa in ah hih tan ciang tunin, hih tan ciang tun mah bangin ah a pawlpi ah cidam takin ah Sia Tuangte innkuan mah tawh a tutkik ding Topa vaipuak hi ding a thungetna, Pa Ngaih a ding zong thungetna hong phawkpih un. Hih bangin ah ka pawlpi, pawlpi khat bang i hih nawn loh hang, vai hih bang om tak ciangin ah i tutkhopna, i kholkhop nadingin Topa in ah lemtakin ah vaipuak hong lakpih in ah, hih bang thute ka muh ciangin ah a nungta Pasian hong tonpihna ahih manin ah lungdam mahmah ing ci. Ciangin ah den a kong dinsak nai loh te hong dingsak ing ei. Pi Aw Ya Cing i suan le khakte ahi zongin ah, Pu Thang Khan Do i suan le khakte, Pu Dai Suan Thang i suan le khakte, Pu Ngo Sian Lang i suan le khakte a kipan, Pi Luan Zam Cing i suan le khakte le Pu Kam Do Lian i suan le khakte, ciangin ah Pu Thang Khua Thawng suan le khakte hong ding ta bo le ci i pan ah sam hi ning ei. Inntekte maw, inntekte mahmah zong pah ding. Khutbetna tawh lungdamna lak ni. Lungdam ei, lungdam ei. Kong genna sungah a kicing lo hong om thei kha ding hi. Pasian hong tonpihna pen a lampi kibang kim lo a, pawlkhatte Pasian nasem dingin hong deihna, pawlkhatte leitungah amah nasemte tawh a tonkhawm ding pawlkhatte hong sam a, pawlkhatte leitungah i nek i dawn ding, sep ding, bawl ding tampi tak a makaih dingin ah hong kalsuanpih a, pawlkhatte leuleu ciangin ah mi a cimawhte a huh dingin hong koih in ah, hong koih zia, hong zat zia kibang lo in ah, den in ah Zangzawl pawlpi zawl.